Non akai along asontin ta kachebai mate kethek ason chepaklangpon asonsi do. Bangso pen ili Karbi ariso ejang atum ta lun lam arjan anat kachihungponbom asonsi thekponlong. Sonsi Aru achiklo kecheng arui malom Riso Akai pu channel along Chinilo pu alun lam arjan theklong daprangpo. Bangso Chinilo pu alun arjan along kacherapon atum lake producer Babuso Tisso, co-producer Kave Ingtipi, lunsepo atum Bishnu Hanse, Pravin Ingti, Rustom Lekthe, Sarbamon Kiri Tisso lapen Harmony Bey atum pensi lunponlo. Labangso alun arjan along kacheparjanpon atum ke kelun atum amatsi cheparjanponlo. Lasi labangso alun arjan kelangponlongji aphan Riso Akai pu channel along langdamlote longponpo pusi pachini. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.